Kardom, juthai. Non apor ahomoi akeme nanglitum pen kelongthu apot ning arong parpiklo. Non tongsekot pen nelitum dak labangso program along kachingrum thu nangkok, kachetong thu nangkok. Nelitum pini abangke menmen amatsi nelitum chehang chomchomsi nelitum nanglitum akamanghu aphan nangkapaclearji aphansi nelitum tongsekot pen chingrumlo. Lasi nanglitum aphan diya chohang paphranglo. Lasi nelitum akechok lapen kechokche do-an sitame nanglitum le ako nangpekeng pon thunon. Non aphrangsi nanglitum pen kachingki kachethan pon kangtung alam lahelo. Non ilitum kevangji a-MP kilik ahut alam aputhaksi nanglitum pen chethan pon ingtung. Laso kachethan pon kangtung alamthe abang lapu helo, symbol alam. A-symbol abangke aphrang ke ilitum kedamtang 2019 MP election kilik kedobom pen ahut ilitum kelong pon lake tos arjansi ilitum long ponlo. Sitame non abangke ilitum napitsi long ponlo. Laso alamthe si sapso nanglitum dak Dima Hasao along kedo arat atum aphan sitame nelitum asapso vet sitame nanglitum aphan nangkachethan pon klardak pen nangkachethan pon kangtung alamthe apharmansi pini nelitum live mate video along sitame nelitum vangjokedetlo. Lasi aphrangsi nanglitum kachethan kangtung laso symbol alam aputhak. Kedamtang 2019 ahut a-MP kilik ahut kelong pon a-symbol lake tos arjan. Laso tos arjan ilitum kelong pon lake inglong aso mate tribal kedo-an atum aphan ilitum kapachini ponji aphansi kangting kukrong kedo pen, kedokok pen ajoine alanglitum aphan kapathe-angji aphansi ilitum tos arjan ilitum humdunlo. Lapen ke-ongdung inglongso arat atum aphan ilitum tos pen penang an akangting arat atum pachini longlo. Lapen non abangke laso tos abangke ilitum a-battery nang-ikpidet asonsi nelitum thekdam longlo jo. Amatsi a-battery nang-ikpidetlo, amatsi BJP atum abangke a-battery iktangsi nangchonghupi pondetlo ilitum aphan. Anke ilitum ke lale bang BJP sorkar atum nangchonghupi pondet sitame ilitum ke ning ke-oi athai ave. Athe ilitum kachinine atum aphan anke pachini ilong tanglo. Lasi non abangke ilitum abangke keche aso mate non tribal atum aphan patta kangthanji aphan lapen voter ID kangthanji aphan ke ilitum inglong aso atum aphan mate ilitum a-MP non, ilitum a-candidate, MP along candidate sir IAS retired John Ingti Kathar mate ilitum a-J.I. Kathar aphan alanglitum napit a-symbol si ilitum aphan mate alangliphan si nangpiponlo. Apotsi ning arong parpiklo, hala tos pen apar abangke non ilitum napit kelong lake non tribal atum aphan apatta ke kangthan-i ajakong dotanglo. Lapen lason thakthaksi voter ID aron re pen alanglitum ilitum a-Sixth Schedule arlo along nangkedodun atum aphan mate ilitum twin district pusi kehang sitame non abangke kethomlo, East West lapen Dima Hasao along nangkedodun akeche aso mate kengsang aso non tribal atum aphan ilitum kangthan-iji ajakong ilitum aphan pitanglo, napitsi ilitum aphan ke nanglipilo. Lasi ilitum ning arong re un-e pusi neli mathadam. Lasi don marli atum nanglitum kachini nangji kenangsot ke Sixth Schedule area along pulotangte ilitum dak kedo a-tribal atum anke apeng isi dopet pensi itum kaita kachesong bak ingtang kring pen chesong pon nangji. Athema ilitum aphan kengsang aso mate inglong aso mate Bihari Bongali atum sitame ilitum aphan penang an akesung ilitum aphan nangkeklemji aphan latum policy nangklem. Bonta me non pini ilitum inglong aso an chelangpet pen labangso akachesong along Hmar pupe, Bete pupe, Dimasa pupe, Khelma pupe, Kuki pupe, Karbi pupe, ilitum apeng non kedo lapen kachesongji abangke ilitum a-Sixth Schedule kaita akaring rangcho kedo aphan kachepethir longji, ilitum inglong aso atum kedo a-rights, halaso a-rights kachelongji aphansi ilitum pini apeng isi donangkoklo. Lapen laso apeng isi kedo, non pini sitame TMC pen alangli dak 17 Garampani along sitame alangli ta inut in charge lo. Sujit Dolok Kapu pu meno me? Sujit. Oh, Sujit Dolok Kapu sitame ilitum along nangcherapdunlo, lason thaksi district president pen sitame ilitum along nangcherapdunlo. Lapen danglok ilitum along Joel Gorlosa pen danglok, Daniel Langthasa pen danglok sitame inglong aso aphan kacherai nangji, ilitum inglong aso atum akejok van nangji pusi alangtum sitame ilitum along nangchesongdunlo. Lasi laso adim ilitum mathapon pamesi apeng isi pen kedo pen kachesongponji aphansi non ilitum matha nangpo. Athe non kaphere meme dolang ilitum aphan CAA. Aphrang ke CAB kep pusi hanglo, non abang ke CAA pusi hanglo. Halaso ahut ke CAB ahut abang kep pu ahut ke Citizenship Amendment Bill. Halaso ahut ke pass pela laso bill. Sitame non abang ke CAA. Mane latum ke-ek tanglo, non abang ke latum kapepass aphansi latum bor-ilo. Citizenship Amendment Act pusi CAA pu hang-ilo. Halaso kapepassji dokdoklo, non ilitum kaphere meme angthek dak ta ilitum dolo, athe latum ke CAA alamthe abang ilitum kachini nangji akenangsot lake. Inglong aso kali, latum ke refugee, bahar pen kevang amonit atum aphan, a-Bongali a-Bihari atum aphan dak nangkapelutji, ilitum a-Sixth Schedule area along, mate ilitum Karbi Anglong Dima Hasao along nangkapelutji aphansi alanglitum la target lo. Ilitum inglong aso aphan nangkapepereng un-edetji, ilitum inglong aso aphan nangphlung-et pen hala inglong aso kalidet atum aphan dak nangkapelutji aphansi alanglitum target lo. Lasi laso adim abang ke ilitum nangkapelutledetji aphan kachesong nangji lake ilitum inglong aso atum thorpak, mate tribal communities atum thorpak pensi chesong nangpo. Lasi kaiketa ilitum unite kedo thekji aphan kamatha nangji akenangsot lahelo do marli atum. Lapen lason thaksi UCC alam abang ke menmen kaningje ke joike. Joipik, UCC ke Uniform Civil Code pu kaningje ke joipik. Setame ilitum hala aruluchok pen ilitum matha dam un-e, lapen chini damde. Halaso alamthe abang ke lapu helo, ilitum aphan nang dhorom, ne dhorom, kadokave dhorom, ilitum inglong aso dhorom anta ilitum aphan apivir klungji aphansi mathalo. Traditional lapen culture nangpivir klungji aphanlo. Karkli kaphuju ante ilitum karkli kaphuju longlelo. Christian atum sitame church anta bilonglelo, bell anta thenglonglelo, Bible anta pure longlelo, laso system si ilitum aphan nangklemlo. Laso nangke-ekji aphan ke non latum 2014 September, October si latum ke-ekji aphan mate ka-implement-ji aphan latum bor-i tanglo. Lasi laso adim ilitum jongsi non inglong aso atum ilitum chingrumpet pen apeng si unite jongsi ave, unity jongsi ave pulote ilitum aphan prapjin pen ilitum aphan nangkapivir klungji aphansi latum klem tanglo. Laso adim ilitum kachematha dam nangji, ilongle phelang pen danglok, ipiso iso pen danglok, generation to generation aphan ta pen danglok ilitum kamatha nangji, akai pen akai, uve pen uve aphan ilitum kachematha dam nangji akenangsot. Jongsi laphan ilitum che-protect dun un-e, cherai dun un-e pulo tangte ilitum ke lake non MP kilik ahut jongsi BJP kehailo pute latum ke la nang-ek vekpo, mate la nang-implement vekpo, laso bill ke pass vekpo. Laso bill kekhangji ke lake ilitum inglong aso an apeng isi pen le ilitum khangdunde pulo tangte non adihu ke ilitum, non MP kilik ahut jongsi keremlo pute ili ke kevirlo. Apotsi non adihu abang ke Sar J.I. Kathar aphansi napit a-symbol alongsi ilitum thap vek nangpo. Lasi napit a-symbol along abang nanglitum tingner non, kedamtang ilitum kachinine isi ke ilitum kangting akuk ajo kedo isi ke abang ke ilitum torchlight pen penang an ilitum chepachechar ilonglo. Seta non ke nangthe-ang pik thangjanglo, non ke ilitum chini thailo. Inglong aso, rat aso, hime jangre tekok teke atok anu kedo atum anta non ke nangchini thailo pusi neli matha damlo. Ko-an ne ke mobile net kelang along pen, ko-an ne ke mobile, Android mobile kave atum sitame, hithe borvan nangkedun pen penang an atum abangke laso alam alun kepon pen rong atok ano seme penang an chethan damlo amatsi latum amek nangpranglo pusi non abang chinidamlo. Lasi non abangke ilitum ke torch arjan ke nangnelo pusi non itum pulo, bang BJP atum inghu pondetlo, pondetlo, lake ilitum akenangne asonsi bang pon. Si itum akenangji pilo, keche aso bate non tribal atum aphan voter list kangthanji, patta kangthanji aphansi ilitum aphan napit arjan nangpilo. Lasi laso napit arjan aphan le ilitum dak kedo Dima Hasao arat a-Karbi Anglong aso do-an ta ilitum laphan le vote pi pen pehai lonang. Neli lamthe pidingdetlo, lahei the nipet pen nanglitum aphan kachethan angbong setame nanglitum chinipo pusi, lapen neli lam seme chodengpo pusi nanglitum aphan nangchothelo. Kardom.